Hola, muy buenas, bienvenido a tu casa, bienvenido a tu electroweb. Rumbe 966, el robot aspirador de alta gama asequible de iRobot. En el mundo actual, donde la comodidad juega un papel fundamental, el Rumbe 966 de iRobot se presenta como la solución ideal. Este modelo de gama alta ofrece una limpieza excepcional sin que esto implique un desembolso excesivo. Gracias a su tecnología avanzada y su capacidad de personalización inteligente, redefine por completo la noción de limpieza del hogar sin que eso suponga un impacto negativo en tu presupuesto. Tecnología de limpieza avanzada, su sensor de suciedad, conocido como Dirt Detect, concentra su atención en las áreas más necesitadas, garantizando una limpieza minuciosa. Los cepillos especializados que posee son altamente eficientes en la recolección de suciedad y en la eliminación de pelos de mascotas, todo ello sin enredos. Además, el cepillo lateral es capaz de alcanzar las esquinas y los bordes más difíciles, asegurando un resultado completo y satisfactorio. Navegación inteligente VSLAM. Mediante esta innovación, el Rumbe 966 es capaz de generar mapas detallados de tu hogar, lo que le permite navegar con precisión y evitar obstáculos de manera efectiva. La aplicación iRobot Home añade un nivel adicional de comodidad, permitiéndote controlar el dispositivo de manera remota y programar sus operaciones de forma conveniente. iRobot Genius para personalización se basa en la inteligencia artificial para aprender tus hábitos de limpieza. Gracias a esto, el Rumbe 966 te brinda sugerencias personalizadas y se adapta a tus necesidades particulares, elevando así la experiencia de limpieza a un nivel superior. Características completas, desde el control mediante la aplicación hasta su compatibilidad con asistentes de voz, pasando por una autonomía de 75 minutos, recarga automática y la capacidad de reanudar la limpieza de manera automática tras la recarga. Además, su filtración avanzada y los sensores inteligentes contribuyen a una limpieza eficiente y cuidadosa. En resumen, el robot aspirador Rumbe 966 se destaca por su eficiencia y por su asequible precio. Aunque carece de funciones de fregado y podría llenarse rápidamente con pelos de mascotas, su potente capacidad de succión y su avanzada tecnología lo convierten en una elección sobresaliente. Si buscas calidad sin tener que realizar un gasto excesivo, el Rumbe 966 es definitivamente la opción que estás buscando.